Muoz-doic, yie se Leiz Fu'jien Buv yiem Faa^laangx, yiem Faatv Guoqv deic-bung oc. Lauh deix mv duqv dorh video clip daaih bun mienh camv duqv buatc. Naaiv ih hnoi maaih ziangh hoc longx naaiv, อากาศ yaac longx nyei wuov nzunc hnoi, yie oix dorh jienv mienh muoz bieqc naaiv lomc mingh saau naaiv lomc lorz haaix, mbuo mingh mangc naaiv gemh dauh, naaiv Faatv Guoqv nyei gemh dauh naaiv. Nzunc hnoi mangc gaax maaih haaix nyungc hieh lai oc. Aav dangh mbuo bieqc lomc mingh, lomc nzoih ndau wuov, tengx jienv mangc jienv mingh. Se hnangv naaic, mbuo gan jienv mingh mangc duqv. Wuov taux ngaanc daaih, mienh muoz buatc nyei fai? Faix gau. Gan jienv ndau, gan jienv ndau jauv daaih. Taux naaiv yaac aengx faaux deix zorng, faaux diqv dienv jiex liuz, daaih yie mbuo aengx zuqc mingh naaiv mbiaauc maengx bung. Nzueic nyei ih ndorm naaiv, nyutc yaac longx gau. Mingh wuov ndiev bung. Gan jienv diuh jauv mingh. Naaiv lomc, naaiv norm ndau wuov, naaiv norm lomc naaiv orqc. Mv deix gemh naaiv se jangv haic nyei. Mienh muoz aac, daaih gau. Janx ngaanc zaangh ndui jienv daaih jauv naaiv. O, naaiv ndau mbuo ngaanc zaangh daaih jienv naaiv. Mv deix naaiv yietc zungv dongh ndau mbuo gorngv ndiangx-ngaengc wuov, hnangv deix biouv-nzuei ndiangx nor lorqc, mv baac yaac maiv zeiz. Naaiv nyungc ndiangx naaiv ndau mbuo maaic jaax, mv bung yaac fih hnangv naaiv. Mangc gaax ndau mbuo ngaanc daaih ndui buang ndau jauv. Jangx mbuo haiz wuov, ndau mbuo nyei cie ngomh ngomh nyei wuov, ndau wuov daaih, yie naaiv ndau wuov, mv deix ndau naaiv lorqc, ndau mbuo yiem ndau goix mv deix zaangh. Duqv mienh nqaapv haic mv nzunc hnoi, longc nor ga'naaiv daic nqaapv diqv dien. Naaiv bangc ga'naaiv daic lorqc, naaiv mv baac nangh nyei. Aa zuqc mbenc nyei oc, zuqc dangh oc. Lauh haic mv duqv. Zuqc dangh orqc, mienh muoz. Ok. Ninh zorqv ninh norm, duqv heuc norqc nqo fai heuc haaix nyungc ni? Longc duqv norqc nqo mv daaih orqc. Ok. Ok, checklist, naaiv ninh mbuo heuc checklist. Nzunc hnoi yie oix zuqc an jienv naaiv deix ga'naaiv liuz, ok. Hnangv naaic yie bun ninh, yie bun ninh ndaix. Yie nanv jienv ndaix. Yie bun ninh juangc maengx mingh. Ok. Ok. Ok, nzunc hnoi yie zuqc heuc ninh. Ninh gan mbuo, nzunc hnoi ninh mbuo aqc duqv ziux haic, norm ga'naaiv ganh ziux mbuo. Ninh gan meih fai? Gan meih nyungc mbuo mingh maah. Taux naaiv maaih biei diuh jauv-caax, deix maaih diuh. Yie waan njiec mv bung. Mv deix maaih diuh. Nzunc hnoi mv deix aengx maaih diuh. Nzunc hnoi aengx faaux naaiv aengx maaih diuh. Biei diuh jauv-caax naaiv mingh haaix bung zungv maiv hiuv, mouz mengh faatv loh. Dorngc jauv dongh ih hnoi loh. Mienh muoz aac, mbuo mangc gaax naaiv. Ndiangx lorz haaix zaqc gau. Naaiv Faac Guoqv deic-bung nyei ndiangx naaic, diuh diuh hnangv naaic zaqc. Dorh mingh zoux caa, dorh mingh zoux pai daaih zoux caa zoux saeng-siouv ga'sie yaauc dingh aqv. Mv baac mbuo ih zanc ih jaax hnoi mienh naaiv sorng mv gomv biauv hnangv loz-hnoi wuov. Loz-hnoi naaiv ga'sie zorqv mv deix ndiangx mingh naaiv. Mv deix ndiangx mingh maaih longc loh naaiv. A'jang gorngv mbuox mienh muoz gorngv mingh haaix diuh mv bei nor wuov, se gorngv nduov dangh mienh muoz hnangv lorqc. Naaiv yie mbuo oix zuqc mingh mv diuh naaiv, mv diuh gorx faix mv baac, mv diuh gorx faix mv baac oix zuqc mingh mv diuh oc. Mingh mv diuh aqv, ciex daaih faaux jiex, faaux jiex mi'aqv. Wingc mbuo haav zaaix maengx wuov bung daaih nzuonx faaux jiex yie mbuo nyei cie wuov. Faaux bienv zorng wuov maengx nor, zorqv lauh aqv, yangh gormx mv bei lorqc. Wuov ndau daaih gauh zueiz jienv ndau. Maaih gaengh siqv nyei mv baac oc. Naaiv cuotv jou nyei ziangh hoc nor ga'sie mienh muoz, maaih dorngx lorz gau mv fungc loh. Norm lomc naaiv ga'sie jangv gau. Yie mbuo huing gormx naaiv aqv, maaih ประมาณ 10 กิโล nyei dorngx. Nduoh กิโล lengh 10 กิโล. Oix lamh deix gormx loh, mienh muoz aac. Haaix ndorm maiv nduoh norm ziangh hoc, yie mbuo daaih yiem wuov maengx ndau wuov lomc donx daaih oc. Naaiv ninh hitv naaiv 11 norm ziangh hoc jiex deix loh. Mienh muoz aac, mbuo mangc gaax Janx nyei zaangv ga'sie kaeqv duqv camv camv aqv. Mbuo mangc gaax naaiv. Naaiv ninh mbuo maaic nzengc nor, duqv ziex waanc nyaanh, ziex sinx beu. Naaiv ninh mbuo duqv mingh zoux zaangh hnangv deix naaiv, buatc ninh mbuo japv 2 metv nyei dorngx oc. Aengx jiex mv bung daaih ziux diqv dien naaiv. Janx nyei zaangh ga'sie nduqc i taux wuov jiex. Naaiv corc mbuo mangc jomc naaiv corc mv zengv mbuo naaic. Wuov jiex bung aengx maaih nyei. Jiex bung ninh mbuo ndui jiu faaux jiex. Se mv hungh hec camv.